Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa kembali Sobat Mancing Gedung Golop Channel. Kali ini saya akan meracik umpan mancing ikan mas ya. Baik untuk lomba maupun untuk harian, umpan ini sangat cocok ya sobat. Bahannya simple dan sederhana ya sobat. Yuk langsung ke bahan-bahannya ya sobat. Yang pertama kita punya kerapu salmon 1 bungkus ya. Yang berikutnya kita punya jempol keju susu. Dan yang selanjutnya kita punya telur puyuh 3 butir ya. Nanti kita pakai kuningnya saja ya sobat. Dan yang terakhir kita punya reho sekitar 3 sendok makannya sobat. Kalau beli ketengan itu sekitar 10.000 ya. Umpan ini cocok di segala cuaca dan kondisi air ya sobat, baik siang maupun malam, juga hujan juga umpan ini masuk ya sobat. Yuk kita langsung ke cara meraciknya sobat, jangan di skip agar gagal paham dalam cara meraciknya sobat. Bahan yang pertama kita haluskan dulu deho ya semua. Tadi kalau kita beli 10.000 atau 3 sendok makannya, kita haluskan dulu sobat ya. Dan setelah deho lembut ya sobat, kita masukkan 3 kuning telur puyuh ya sobat, kita campurkan dengan deho yang tadi ya. Dan setelah deho dan kuning telur puyuh tercampur, kita campurkan lagi 1 sendok jempol keju susunya ya sobat ya. Kita aduk dan kita kaleskan lagi. Kita satu persatu yang masukkannya agar
hasilnya maksimal ya. Kita aduk lagi ya sobat, sampai benar-benar tercampur dari bahan-bahan tersebut. Dan untuk umpan ini saya tidak memakai kroto ya sobat ataupun esen, kita memakai murninya saja. Kalau sobat punya esen silahkan gunakan esen apa saja ya, umpan ini cocok ya sobat. Dan kalau mau memakai kroto juga silahkan pakai, memakai juga lebih bagus ya sobat. Dan untuk bahan yang terakhir kita masukkan kerapu salmonnya ya, satu bungkus semua. Kita aduk dengan bahan-bahan yang tadi sampai kalis ya sobat. Dan setelah tercampur rata, umpan ini sudah siap digunakannya sobat. Terima kasih sudah menonton video ini. Apabila sobat menyukai silakan tekan tombol like-nya dan juga tombol subscribe-nya ya sobat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.